Önümüzdeki seçim bir beka meselesi değildir. Muhtarlarımızı, belediye başkanlarımızı, belediye meclis üyelerimizi seçeceğiz. Hepsi bu. Aziz milletim, sen insan sarrafısın. Seçeceğin insana iyi bak. Sen yürekten baktın mı anlarsın. Kim ne maksatla seçilmek istiyor görürsün. Herkes gönlüne sorsun ve o güzel gönlüne yatan adaya destek versin. Kim ne yapıyor görüyorsunuz. Herkesin ameli kendini bağlar. Ama şundan emin olun ki İYİ Parti yalan söylemeyecek. İYİ Parti umut fakirin ekmeğidir diyerek boş vaatler vermeyecek. İYİ Parti çalışacak ama çalmayacak, çaldırmayacak. İYİ Parti şehirlere ihanet etmeyecek. İYİ Parti tek kuruşu bile israf etmeyecek. Ranta, rüşvete, haram kazanca müsaade etmeyecek. Torpile, kayırmaya, ihale fesatçılığına geçit vermeyecek. İYİ Parti millet için çalışacak ve millete hesap verecek. İYİ Parti adil olacak, dürüst olacak, çalışkan olacak. Milletimize sözümüz budur.